Chicos, están cansados de que su Nintendo DS no les agarre. Están cansados de que el R4 les dañe o no tengan el R4 para jugar. Están cansados de no tener nada que hacer y tienen un Nintendo DS completica sin el R4. Pues les tengo una solución. Déjenme mostrarles la solución. Esperen, aquí voy a parar el video. Necesitarán el siguiente objeto. Miren, se ve mejor. Necesitarán esto aquí. Esperen para elegir un color más resaltante. Ya. Necesitarán este archivo de aquí, el NDS. También necesitamos necesitamos NDS. Yo aquí en 3DS tengo un archivo llamado... Bueno chicos, les voy a enseñar cómo jugar juegos. Primero necesitamos descargar este archivo NDS. Luego, espérenme que le ponga en modo esto. Bueno, luego chicos tendrán que descargar un archivo que también debería estar por ahí. Déjenme ver. Aquí está, un launcher. ¿Por qué? Porque cuando hagas eso se baja aquí al DS y ya no vas a poder entrar al inicio. No sé, va a ser un poco malo. Pero chicos, piensen en el lado bueno, podrán jugar su juego. Bueno, descargarán un launcher. Bueno, se rayar. Perfecto. Cuando lo descarguen, les va a salir para ahí, estoy grabando. Se va a salir. Lo van a tener que descargar y meterlo del DC automáticamente. Necesitarán una tarjeta micro SD y una tarjetica que va en el 4, que tú se la puedes sacar y se la metes para jugar el juego más rápido. Puedes descargar cualquier juego sin que te dañe el R4. Bueno, luego que tengas la tarjetica y la R4 metida, le metes un launcher y lo metes por la entrada de micro SD. Después de que eso entre, va a salir que como lo quieren, nada más le van a aceptar, se va a instalar, va a decir listo, apaguen el DS, préndanlo, bueno, se va a apagar solo, préndanlo y van a ver que está raro el DS. Luego van a sacar la tarjeta y se la van a meter aquí. Déjenme que les muestre cómo se mete para que vean. Cambio de planes, chicos. Acabo de descubrir y verifiqué que dejé el DS en casa de un amigo. Lo bueno es que hoy voy a visitarlo con mi hermano, así que va a ser muy fácil. Perfecto. Aquí pues, le meten un launcher y se verá un poco raro. Bueno, luego con la micro CD van a meter el creo que salí completo. Van a meter el archivo NDS, que tiene unos archivos muy importantes, que es como un emulador. Luego, cuando esté listo, ustedes van a meter a la misma aplicación y van a meter la tarjeta. Va a salir una opción llamada... Lo malo es que no se las puedo mostrar. Esta cámara no muestra más allá. Bueno, va a salir una opción. Muchos códigos, muchos nombres. Se van hacia abajo. Hacia abajo y van a encontrar que va a salir una opción llamada Trailing Menu. Y en la otra pantalla de abajo va a salir unos códigos. Que los códigos... ¿Cómo decirte? Los códigos va a decir cómo se llaman. El que se llame Main Menu, a ese le van a dar clic. En configuraciones, claro. Le das configuraciones, te va a decir no changue. O no sé, no algo. Le da clic. Le dan a Main Menu. Y listo. Luego lo apagan y lo prenden. Y bueno, aparece en un menú raro. Antes de eso no tienes que darle a configuración, sino que te metes directo a Trailing configuración.
Luego se sale y ahí van a estar todos los juegos tuyos. Y se va a abrir. Va a ser muy fácil. ¿Por qué están dando tantos errores? Bueno, chicos, tal vez haga un video de nuevo, pero esta vez hago el video de cómo sería haciéndolo de otra forma. O sea, mostrándole todo. Bueno, chicos, espero que les haya gustado. Ya saben, mañana tal vez. Sí, mañana. No sé. La verdad es que no sé si mañana me voy a traer el DC. En fin, espero que les haya gustado. Ahorita haré otro video, así que chao. Voy a mostrarles una intro. Les presento mi intro. Carga. Mi intro. Con moradito y bonito. Siento que al grabar el video de mi intro se está pegando. Déjenme parar un rato. ¿No? Porque aquí ya estoy preparado para meter los videos, para mandar el video. Tal vez ahorita me vea jugando Final Freddy, lo cual se me da un poquito difícil porque es una versión beta del juego para consolas de Game Boy. Por ejemplo, a mí me gusta mucho la Game Boy, Game Boy clásica, Game Boy Color, Game Boy Advance. Me gusta también la Super Nintendo o Super Famicom, la NES, que es la Nintendo, la Super Nintendo, que es la NES, la Super NES. Significa Super Nintendo Entertainment System, que es un NES. Y la NES sobre Nintendo Entertainment System. También me gustan los juegos de la Sega Genesis, Genesis Saturn. Diciendo todas las consolas, creo que me voy a pegar. Bueno, y la Nintendo DS, Nintendo 3DS, que no lo he jugado, solo he visto videos que me están gustando demasiado. Y tal vez hagamos una video reacción. Sería muy bueno. Video reacción. Nunca lo pensé. Bueno, ahorita lo haré. Bueno, chicos, espero que les haya gustado. Para que sepan, esta es mi grabadora con mejor calidad. Creo que se me está oyendo la voz, no sé. Y pues nada, aquí termino el video. Adiós.